Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿ» хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Урыстәылантә алашара иура, аԥхьаӡагақәа рықәыргылара, ауааԥсыра аӡынразы фымцала реиқәыршәара иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор Даур Арухаа ихыҵит 55 шықәса. Ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа Ростов ақалақь имҩаԥысуаз абокс азы иаарту аиҩызаратә турнир аҿы қәҿиарала иқәгылеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит инеиҵыху аилатәара. Уи иалахәын Ахада иусбарҭа анапхгара, аиҳабыра, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, апарламенттә хеилакқәа рхантәаҩцәа, аӡбаҩцәа. Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәыла имҩаԥигаз аусура алҵшәақәа дырзааҭгылеит, иара убас ирлацәажәон аенергетика, аекономика уҳәа актуалра змоу азҵаарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла Афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Александр Бортников имшира идиныҳәалеит. Шәара шәџьатә нысымҩа еилыхха иаанарԥшуеит шәыԥсадгьыл амаҵ аура шәшазыҟоу, шәышпатриот иашоу. Ҳара ахәшьара ҳарак аҳҭоит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа ақәырӷәӷәара аус аҿы хаҭалатәи шәлагала. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҳәаақәа рыхьчара ашәарҭадаратә ҵаразы иҳабжьоу аилибакаара, аусеицура ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ҳтәыла ауааԥсыра аӡынразы фымцала еиқәыршәахоит. Уи азы Урыстәыла аганахьала аицәажәарақәа мҩаԥгоуп. Иахьазы Гәдоуҭеи, Гагреи, Аҟәеи рраионқәеи раионқәа Урыстәылантәи алашара роуеит. Иаанхаз араионқәа Егрытәи афымца станциа аҿынтә. Егьырҭ ашықәсқәа рзы Урыстәылантәи иҳауз афымцамч Аԥсны аԥара ахнамшәаауазҭгьы сынтәа уи шәатәхоит. Абиуџьет аҿы ари аныхтә арбамызт, аха убас шакәугьы аҵыхәтәантәи ҩымчыбжьа ирылагӡаны 130 миллион мааҭ ахыршәаахьеит. Аӡын аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашара акырӡа еиҳахоит. Убри аан ари аалыҵ ахә зегьы иахыршәаауам. Афымца анхамҩаҿаразы ҵыԥхтәи ашықәсазы абиуџьет аҟны иазуужьын 200 миллион мааҭ. Арҭ аԥарақәа лымкаала Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иазкын. Шьыда антәи иаауа ацәаҳәоуп. Убра иқәтәоуп џьара хуадагоуп. Хԥахьоуп, ԥшьбахьоуп, хәбахьоуп. Џьара гәадагақәа ахьықәгылоу иҟоуп аҩныҵҟа встроенный ҳәа ҳәозар, аҩныҵҟа иҭагылоу, ус иазыҟаҵоу аҩнқәа рҿы ус иқәгылоуп. Абра инаркны, аҩны агалара анҵа уи зны ҳара ҳанрыцхраауа маҭәахәыла дара аԥшәмацәа иаахәаны инҳарҭо. Абарҭ рыхԥагьы хуадагараҿы. Хуадагараҿы иқәгылоуп. Ари распределительный щит. Ари распределительный щит. Уаантәи, нас аҩадагьы, аҩбатәи аихагылахь ицоит, уаантәигьы абас еихшоуп. Аекономика министр Кристина Озган илҳәоит, сынтәа аҭагылазаашьа даҽакала ишыҟоу. Егьырҭ ашықәсқәа рзы Урыстәылантәи иаауаз алашара аԥара ахаҳамшәаауазгьы сынтәа уи шшәатәу. Џьуартәи аӡеизгарҭаҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, аха уи аҽаԥсахыр алшоит. Иахьазы Урыстәылеи Аԥсни иҳамоу ацәажәарақәа рыла ҩымз Урыстәылантәи алашара ахархәара зухоит. Аԥсны афымцамч азымхара апроблема иҵарны иқәгылоижьҭеи акрааҵуеит, сынтәагьы адефицит азгәаҭоуп. Не учитывая ограничения, которые вводили в первом квартале, потребляем уже более порядка 200 миллионов киловатт-часов ниже, чем это было в 2022 году. Это, в принципе, неплохая статистика, но она далека от того, к чему мы стремимся. Дефицит в четвёртом квартале 23-го года однозначно есть. А суммарно он может составлять порядка 900 миллионов рублей. На данный момент, уже с начала ноября, мы на коммерческой основе обеспечиваем поставку электроэнергии в Республику Абхазия на покрытие дефицита. Мы сократили на 50% объём потребления из Ингур-ГЭС. Соответственно, значит, энергообеспечение республики осуществляется с двух сторон. Аԥсны афымцанхамҩа ишахәҭоу еиԥш аус ауа аҟаҵаразы имаҷымкәа аԥара аҭахуп, уи азы ҳҳәынҭқарра макьана алшара амам, аха аиӷьтәразы хәҭа-хәҭала иҟаҵоу маҷым, афымцеихшарҭа ҿыцқәа, ацәаҳәақәа, ашьаҟақәа уҳәа. Ҵыԥхтәи ашықәсазы 200 миллион мааҭ аԥара азоужьын афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргыларазы, иахьазы 15 нызқь инарзынаԥшуа ықәыргылоуп, аха абраҟагьы ицәырҵуеит ауадаҩрақәа. Алҵшәа бзиақәа амоуп, афымца ахархәара аԥхьа инаргылан иагхеит. Аԥара еизгара аганахьала нас иаҳа, нас ишахәҭоу иршәоит ауааԥсыра, зҟны иқәҳаргылаз абылрақәа зынӡа егьыҟаӡам, избанзар ақәыӷәӷәарақәа ианрыгха, нас афымца еихшарҭа ҭыԥқәеи ацәаҳәақәеи, нас ирылшо иалагеит, нас ишахәҭоу аусура иалагеит, убри иахҟьаны еиҭашьақәыргылан ирҿыцны, ирманшәаланы аҭыԥ еиқәумыршәар, афымца ԥхьаӡак ақәыргылашьа узықәыргылаӡом, уи изы аҭыԥқәа рҟны еиқәумыршәар уи аҭыԥ. Убри аҭыԥ аиқәыршәара иара афымца ԥхьаӡара, ԥхьаӡага ахә аасҭа акырынтә еиҳаны, нас, итәоит урҭ, нас, аныхрақәа зегьы-зегьы ҳара ҳамчала имҩаԥаҳгоит. Ақәыргылара аганахьала, иара ахаҭа аахәара азыҳәан, нас, аҳәынҭқар ҳара иазоурыжьыз ԥарала иаахәоуп дара рхаҭақәа. Гәылрыԥшь араион аҿы акәзар, 8000-ҩык инарзынаԥшуа абонентцәа ыҟоуп, афымцаԥхьаӡагақәа ахьықәдыргылазгьы маҷым, аусурақәа ирыцҵахоит. Хыԥхьаӡарала ахә ахызшәаауа афымца ишҳамоу абонентцәа 8465-ҩык. Убарҭ рҟынтәи убра ишоуп афымца акиловатт зыԥхьаӡо амыругақәа ззықәгылои изықәгылами ҳәан, 5600 рҟынӡа ҳара ҳапрограмма ҳбазаҿын изыԥхьаӡо акиловатт амыругақәа рзықәгылоуп ҳәа иҳанаҳәоит. Убри аҟынтә иаанхо, нас, 3000 рҟынӡа уи изыԥхьаӡо ықәгылаӡам, нас, иара норматив ҳәа азырҳәоит, иазыԥҵәо акиловатт мызкы инихуеит ҳәан иԥхьаӡо убри ахәԥса ала иршәоит. Ҳарҭ август амзазы ҳаицәажәара аиҳабыра Черноморэнергои афилиал Гәылрыԥшьтәи АРЕС-и реицәажәарала ақәыргыларақәа абри, нас изыԥхьаӡо амыругақәа рықәыргылара ҳнапы заҳкит. Август 21 аҽны иахьа уажәраанӡа иқәгылоуп 587 изыҩуа изыԥхьаӡо амыругақәа. Аекономика министр Кристина Озган илҳәеит, хәышықәса иалагӡаны етап-етапла алашара ахәԥса шышьҭыххо. Ҳара ҳхы иаҳархәо аалыҵ аԥара ахшәаара ҳаналамга, алыҵшәа ҟалаӡом. Ирацәаҩхеит афымцамч зхы иазырхәо, убри аан уи ахәԥса зшәо рхыԥхьаӡара иацлом. Урыстәылеи ҳареи макьана ацәажәарақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Иазгәаҭоуп 2024 шықәса алагамҭазы асоциалтә пакет ала алашара ҳаҭара ҳәа, лҳәеит Озган. Что касается энергодефицита первого квартала 24-го года, часть объёма электроэнергии в рамках социальной поставки у нас, в принципе, есть в согласованном плане мероприятий. По остальному объёму также нам предстоит ещё провести определённые переговоры по урегулированию данного вопроса. Самое главное, что хочется сказать, безусловно, это очень тяжёлый вопрос, вопрос, который требует достаточно масштабного комплексного подхода и, на мой взгляд, принятия конкретных радикальных решений, потому что мы должны понимать, что энергосистему Республики Абхазия никто содержать не будет, кроме нас самих. Поэтому мы должны понимать, что электроэнергия — это товар, за который надо платить. Афымца азҵаара аӡбара шымариамгьы, уи азы аҭак зыԥхықәу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа иахьынӡа алшо ала ауааԥсыра фымцала реиқәыршәаразы амҩақәа рзыԥшаара иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 74 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Руслан Ҭаркьыл. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, атлетика хьанҭазы СССР ачемпион, Асовет Еидгылеи адунеи арекордсмен. Руслан Расим-иԥа иааԥсареи Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи рзы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи Леон иордени. Аҿар русқәеи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Руслан Ҭаркьыл иуацәеи иҭынхацәеи. Аԥсуа спорт иалахәу зегьы-зегьы даараӡа ргәы иалсит абас ҳаиҳабы, аспорт азҟаза, адунеи иахьиԥсахыз Руслан Расим-иԥа. Аихьӡарақәа дуқәа иман. Убри изы аҭагылазаашьаан адунеи зегьы-зегьы, адунеи зегьы Арекорд шьақәыргыланы, зегь раҳа ахьанҭа шьҭыхны арекорд шьақәиргылеит, ахқәа ҩ-хкык ауп. Рывок, толчок, рыҩбагьы рекорд мира ҳәа ишьақәыргыланы, абас, сымҩашьозар, 362 килограмм ишьҭихит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан адунеи аан ишьҭызхуаз ҳәа аӡәгьы дааӡамызт. Убризы ҳаспортсмен, ҳаиҳаб ду, даараӡа адунеи ахьиԥсахыз даараӡа зегь ҳгәы иалоуп. Уажә иахьа сааҭк аԥхьа ахәыҷы Елҟан Гәазаа ҳәа атлетика хьанҭазыҳәан Урыстәыла дауп. Убри иара ибзоуралоуп, Руслан ибзоурала Урыстәыла иҩызцәа ираҳәан, убрахь дышьҭны дазыҟаҵаны, абри сааҭк аԥхьа Урыстәыла ачемпионат даиааит, схәыҷы еилагылоуп, рыцҳа, телефон дасын, Руслан ихьӡ ахысҵоит, иҳәеит, ари сиааира аԥхьахә изгаз, иҳәа. Аҳәарагьы цәгьоуп. Даараӡа ҳаиҳаб ду иакәын, ҳҩыза илаф, ихымҩаԥгашьа, иаԥсшәа ҳәашьа даараӡа ухнахуан. Зегь раԥхьа иргыланы Аԥсны аԥсуа спорт даараӡа дҳагхеит ауаҩ ду, ауаҩ қьиа. Руслан Ҭаркьыл иԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп. Уи ахантәаҩра азиуеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Руслан Расим-иԥа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә еиҿкаахоит аԥҵарамза 17 рзы Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор Даур Арухаа ихыҵит 55 шықәса. «Семра», «Ахьтәы уасцәа», «Ҳауеи Дагәада», «Сариа» уҳәа аспектакльқәа рҿы арольқәа наигӡахьеит. Зынӡа 50 роль дыхәмархьеит. Актиор иажәақәа рыла иҟоуп инаимгӡац ароль. Уи иарбан? Аҟазара аусзуҩ имшира аҽны дицәажәеит Алика Ҭарԥшьԥҳа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа иԥсҭазаара асцена аҟазара иазикит. 1985 шықәсазы далгеит Қарҭтәи атеатралтә институт. Актиор изанааҭ агәыбылра изыркыз иаҳәшьа, актриса Изольда Арухаа лоуп. 1989 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа усҟан ТИУЗ ҳәа иҟаз ахәыҷтәы театр аҟны аус иуан. Аибашьра ашьҭахь Даур Арухаа диасуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашҟа. Абар шьҭа 30 шықәса инеиԥынкыланы араҟа аус иуеит. Актиор иажәақәа рыла, асцена ада иԥсҭазаара ибом, уи ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Атеатртә ԥсҭазаара, атеатр иҩнанагалаз сактиоруп ҳәа схысԥхьаӡаз, анҭыҵтәи апроблемақәа, аҭаацәаратә проблемақәа рызегьы наскьоит атеатр аԥхьа игылазароуп. Ирҳәоит, атеатр сара сыҩноуп ҳәа. Актиор, иашаҵәҟьаны, аҩбатәигьы акәым, актәи иҩны акәзар ҟалап ҳәа убас изысыԥхьаӡо. Аҩныҟа ацәароуп сызцо сара. Аҭаацәаратә проблемақәа исақәшәахьеит, нас ус иҟалеит, ҩынтә аҭаацәара салалахьеит, актәи сҭаацәара ахәыԥгалеит атеатр амш. Азҵаара ықәгылт, аҭаацәа ма атеатр. Аҩбатәи сҭаацәара анцәа имчла сеилыркаауеит. Абаҩхатәра ду злоу артист Даур Арухаа ианакәзаалак иус ламыс цқьала дазнеиуеит, иара убри аҟынтәгьы ахәаԥшцәа рыбзиабара имоуп. Иара инаигӡахьеит 50 роль еиуеиԥшым аспектакльқәа рҟны. Ухәмарра ахәаԥшцәа ианрыдыркыло еиҳау аҳамҭа ыҟаӡам, аха убри аан сара даара сазыԥшуп акритика ҳәа иҳәоит зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа. Ахәаԥшҩы инидикыло, уи азоуп ари аус ҳагьзаҿу, аха, нас, актиорцәа зегьы иԥшӡам. Уажә сара, абра Ира Коӷониа ҳәа иҳамоуп актриса, иарбан рользаалак, иарбан спектакльзаалак, ҳахәмарны ҳаналагалак, сара еснагь Ира сылзыԥшуп. Избан акәзар, актиор дызҳарц азыҳәан акритика иаҳароуп, идикылароуп. Иҟоуп актиорцәа акритик здызымкыло, аха сара уи нас иаҵәалаҵаны акритика ҟазҵогьы дыҟоуп, аха уара иухәарҭоу алухроуп. Актиор акритика аниоулакгьы абри, уи дышьҭнахуа, дызнарҳауа. Убри аҟынтә сара акритика еснагь исҭахуп, еснагь сазыԥшуп. Атеатр асцена анаҩсгьы Даур Арухаа афильмқәа рҟынгьы дыхәмархьеит, еиуеиԥшым апроектқәа ихы рылаирхәуеит. Актиор иажәақәа рыла, асцена еиҳа изааигәоуп, бзиа ибоит. Сара дунеихаан сроль аашьҭыхны сымԥхьаӡацт исҵоит. Исызхоит абас ԥшьба-хәба репетициа. Уажәы излоуҵеи ҳәа, абыржәы ааигәа ахьтәоу сцәықәҳаргылан, Мушьни Лашәриа. Ну, 70 куплет ауп. Излоуҵеи, рҳәеит. Уара изласҵеи, иахьтәоу 70 куплет роуп иҟоу. Семра 224 куплет ыҟан. Уи исҵазар, ари иаҳа иуадаҩымыз. Сыздыруам, уи атекст сыцааиуеит. Даур Арухаа еилыхрада арежиссиорцәа зегьы аус рыциуеит. Иара иҳәоит, шаҟа ирацәаҩны арежиссиорцәа аус рыцууа, убри аҟара убаҩхатәрагьы иазурҳауеит. Даур Арухаа иколлегацәа иазгәарҭоит аус ицура акыр ишыманшәало. Иара иуаҩреи игәыҭбаареи ҳаҭыр ду рзақәуп. Даур Арухаа даараӡа бзиа дызбоит, избан акәзар, игәы цқьоуп, еснагь ихы-иҿы еихаччо, дуаҩы лашоуп, еснагь игәалаҟазаара бзиоуп. Сара сзын гәадуроуп, Даур Арухаа иеиԥш иҟоу аиҳабы сара сыԥсҭазаараҿы, снапы злаку аус аҿы дахьыҟоу. Сызиҳәалак, сызидгылалак ахааназ мап аказы имкыцт, убри зын даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Асценаҿгьы аус ицура даараӡа иссируп, еиҿуҵааша даараӡа ирацәоуп. Гәык-ԥсыкала идысныҳәалоит иахьатәи имшира, изеиӷьасшьоит аԥсҭазаара еснагь даргәырӷьаларц. Даур Арухаа инаигӡо арольқәа жәаҳәарада ибзианы ицааиуеит, уи ԥсабарала илоу аҟыбаҩи аҟазареи ирыбзоураны. Актиор иазгәеиҭоит даара инаигӡарц ииҭаху рольк шыҟоу. Измааноу сыздыруам, абри абас 10-ҟа шықәса раахыс рольқәа инызгӡо монологқәа рацәоуп, ада аҿаҳа ироль сыхәмарыр сҭахуп. Убри лафны исҳәон, аҿаҳа ироль, аҿаҳа ироль ҳәа. Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылеит сареи аспектакль, Нестор Лакоба ироль сыхәмаруеит, ажәа сымаӡам. Аха уи нас дҿаҳаӡам, уан даҽа ԥсҭа анырцәынтәи дааԥшны, агьыс аҿаҳа ироль сыхәмарыр сҭахуп. Баша зынӡа изҿумҭо акәымкәа, зҿыко. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа иаԥхьаҟатәи игәҭакқәа зегьы здиҳәало, игәы ззыбылуа, иахьеи уахеи дыззааԥсоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ауп. Абыржәы нас арепертуар аҿы иҟоу аспектакльқәа сара сахьалам. Са исҭахуп аҵеира сыҵагылара абас имданы изысҭаша. Ианакәызаалак сара исҭахын, иасҭахуп иахьагьы, убри нас актиорцәа иақәшаҳаҭқәам рацәоуп, аха адублиор дсымазар сҭахуп. Исҭахуп сара сроль снаԥшны избар. Нас исыхәаша акыр ыҟазар иалазгар. Егьаибжьара са исҭахуп абра, абна атеатр аԥхьа аҟәардәқәа хгылоуп, абна еизон, алаф рҳәон, аџьџьаҳәа аиҳабацәа, актиорская фойе ҳәа ҳамоуп абна, аиҳабацәа антәаз, абна ҳаисӡомызт. Сара исгәалашәаӡом актиорцәа рфойе аҟны администрациа роума, амонтировщик сценацәа роума, уахь аӡәгьы днеиӡомызт. Абас иавкәшаны ицон. Убриаҟара ҳаҭыр рықәын актиорцәа, еиҳарак адуцәа. Акыр-кыр-кыр дыччо Рушьни Џьопуа, иахьа еиԥш исгәалашәоит. Ара шәааи, дадраа, ара шәааи ҳәа алаф еибырҳәон, дара абна итәан, ҳа ҳрыкәшаны ҳгылан. Уи ԥсҭазаароуп, уи гәыбылроуп. Исҭахуп Аԥсуа театр убас избар, исҭахуп аҿар аҵагылара. Сара иаасымоу срольқәа рызегьы сулафхәабжакгьы ирысҭоит дара ҟалар. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа 55 шықәса ихыҵра инамаданы ҳредакциа ахьӡала изеиӷьаҳшьоит агәабзиара арҿиаратә гәацԥыҳәара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа спортсменцәа 10-ҩык Ростов имҩаԥысуаз абокс азы иаарту аиҩызаратә турнир иалахәын. Быжьҩык рхы бзианы иаадырԥшит, урҭ рахьтә аӡәы актәи аҭыԥ ааникылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абҵара 6 инаркны 11-нӡа Ростов имҩаԥысуаз абокс азы иаарту аиҩызаратә турнир аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Леуарса Аџьынџьал. Иара Гәылрыԥшь араион аҿы иҽазыҟаиҵоит. Фышықәса ҵуеит абокс ахь дныҟәоижьҭеи. Провёл три боя. Первый бой я боксировал со спортсменом из Ростовской области, одержал над ним победу. Второй бой я боксировал с спортсменом из Краснодарского края, над ним тоже одержал победу. И финальный бой у нас проходил на большой арене. Я там боксировал над спортсменом из Донецкой Народной Республики. Над ним тоже одержал уверенную победу. Атурнир иалахәын Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа, Германтәыла, Ростов уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа. Подготовленных ребят привезли, Армения привезла очень хорошую команду, мы, соответственно, привезли хорошую команду боксёров и достаточно успешно выступили, я считаю, и на самом деле это большой опыт для наших детей. Это в первую очередь знакомство с детьми, общение с детьми и во вторую очередь соперничество. Это очень важно. Здоровое, здравое соперничество, спортивное соперничество, которое не подразумевает какую-то злость или агрессию. Это всё в рамках спорта. Да, мы выступали строго под нашим флагом, и это очень сильно мотивировало и радовало, то, что мы можем поднять свой флаг. Аԥсны ахьӡала Ростов иқәгылеит 10-ҩык аспортсменцәа, Гәылрыԥшьи Аҟәеи зҽазыҟазҵо, урҭ рахьтә быжьҩык алкаахеит. Аиндаҭлара арегламент ала афиналбжаҿы алахәылацәа рықәра ҳасаб азуны храундк рҿы минуҭки бжаки, мамзаргьы 2 минуҭк аринг аҿы иҟан. В Ростове было хорошее соревнование, я провёл там два боя, оба соперники хорошие. Первый бой я выиграл, второй не получилось. Я занял второе место. Я ездил в Керчь, в Краснодар, в Ессентуки, Владикавказ и там ещё много. Сейчас в Ростове был и готовимся на Дон. Гәылрыԥшь араион аҿы аҿар абокс иахьазыҟарҵо азалқәа ыҟоуп Агәыӡера аҳаблаҿы, ақыҭақәа Ԥшьаԥи Шаумиановкеи. Ари аспорт хкы зҽазыҟазҵо еиҳарак ашкол хәыҷқәа роуп, азалқәа амыругақәа рыла еиқәыршәоуп. Тренировки у нас каждый день, кроме воскресенья. А так у детей очень много. Вот именно в Гулрыпшском районе минимум 150 ребятишек тренируются. Из них 50 выездные ребята. Кто на, ну, в разных возрастах, конечно, там с младшего и до старших. Ну, фавориты у нас и в этом году, как бы, результаты были. У нас мастер спорта России стал Хоренчик Акопян. И призёры России есть, и край ЮФО кто выигрывал. И надежда есть, что у нас сейчас в дальнейшем ещё лучше будет результат. Вот у нас парень ханты-мансийский, вот сейчас готовим на высшую лигу. Я думаю, ещё лучше будет результат. Конечно, хочется. Район тоже помогает, ребята у нас на самом деле вот молодые тоже сейчас в спорткомитете работают. Рядом стоят и спорткомитет обязательно. Ну, всё нормально. Сейчас грех жаловаться, что не отправляют или что, всё достаточно. Аҭаацәа ракәзар, рхәыҷқәа аспорт иахьадҳәало ргәаԥхоит, ргәы бзианы аихьӡарақәа аадырԥшлар, ҳара ҳзы уи акыр иаԥсоуп, рҳәоит дара. Зны-зынла иҭахаӡом, зны-зынла дааԥсоит. Ари зегьы аҩны ҳанеилак, нас игәы шьҭухлароуп, иауҳәалароуп, ари уааԥсара иаанхаӡом, ари нас уаԥхьа уаԥылароуп абри зегьы. Ҳиацәажәоит ахәыҷы. Џьара ианцалак уи, ҳәарада, ахәыҷы ҳа ҳзыҳәан, ҭаацәа рзыҳәан, нас маҭқәак иауҵалароуп, уригьы аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара рацәаныгьы иҟарҵоит, иаарымҵокәа иауруам, аха ацхыраауеит. Ҳхәыҷқәа рзыҳәан ауп, ари раԥхьаҟа иаԥыло, агәабзиара азыҳәан ибзиоуп, ҳҳәынҭқарра азыҳәан ибзиоуп, абри зегьы уанхәыцлак иаумҵар ауӡом. Саргьы нас есымша аспорт сабгьы сныҟәигон, нас аспорт схы иадысҵон. Нас уҳәозар, нас ахәыҷы, сеиҵбыгьы аспорт далоуп, уигьы абокс далоуп. Аиҳабы нас шыш хәыҷыз даазгеит абрахь, нас атренер даараӡа, атренер бзиа димоуп. Урыстәыла есымша иныҟәоит, сгәаԥхоит. Ашықәс нҵәаанӡа абоксиор қәыԥшцәа ҩынтә аҳәаанырцә ицараны иҟоуп аиндаҭларақәа рахь. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥҵара 16 рзы ашәшьы хылоит аамҭа-аамҭала, ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы акыр ҵх леира алшоит, ашьхарахь асы. Уахынла 10-15, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.